IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ilong-lungalong iti Sangguniang Bayan iti San Nicolas sa iti mandatory work permit iti amin nga infrastruktura kon konstruksyon nga iti pakainaigan na iti panagubra wenno panagpakabit iti electrical wire. Second kan Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, adan iti umuna nga panakaybas sa iti nadagamat nga ordinansa kan dito ito maadal iti may palaon iti daytoy na panunutan daytoy tapno masigurado ti seguridad ken para iti pagsayaapan ti kailyan ang mailiklik iti anyaman a desgrasya. Adan to permit na dagiti pinagpa-ubra lalo electrical works kapno ada safe nga pinakaaramid dagiti nga pinagpatarimaan kadagiti balbalay uno ti amin nga public works. Dependendo di scope na dapat lang iti first reading maadal to dagiti scope na no sino dagiti dapat nga mangala iti dagiti work permit maamuan to dito yung adan to iti second and third reading. Kabayatan na, daytoy kat may paimay ti Municipal Engineering Office para ti inspeksyon kan iti panakaypaay iti work permit. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.